Yes, Great and Mustafa, assalamu alaikum. M be moo bee kontonna i too niŋ i kontoŋo la. Bii m maŋ naa jaŋ politikoo la, because we all know that UDP ye saŋa baa le soto, saŋo miŋ ye a loŋ ko Gambia bee la saŋo le mu. So, really, feŋ ne miŋ ye a loŋ ko fo n se finti ŋa i la kebaaroolu ke fo, anduŋ these are the people miŋ ye a loŋ ko we need to celebrate these people, not niŋ i faata. Bili i be baluuriŋ. Since yesterday, I've been crying, you know, since yesterday I've been crying, you know. Yeah. When I heard this, biriŋ ŋa ɲiŋ saayaa moyi nuŋ, ŋa nataaloo je, n kumata ko, UDP fanaŋ, bii fanaŋ ŋa saŋa doo le soto, you know. But truly speaking, m maŋ feel wo ɲaama. I was not that much so emotion. Fo biriŋ ŋa ɲiŋ nataaloo je, i ɲiŋ moo, is it moo wooro i ɲoo bulu muta daameŋ fo moo naani. So that really touched me. Ɲinnu lem. Ɲinnu le keta moolu ti minnu ye a loŋ ko they really fight for Gambia. I ye a kata Gambia ye, i keleta Gambia ye, i ye i niyo laa Gambia ye. A felentiŋ bii, the saddest part, they are not here today with us. I niŋ ntolu maŋ tara jaŋ. Anduŋ i ye miŋ ke le, they didn't enjoy anything. I maŋ feŋ enjoy naa kono. These are the people, ɲinnu le ɲanta a fo la ko, n mu jata faalaa le ti. Ɲinnu le ɲanta a fo la ko n mu jata faalaa le ti. These people, they really suffered. Ali ye a je le biriŋ i ye i bula from Mile 2. Ali alihaaloo juubee be ɲaameŋ. Ali alihaaloo juubee be ɲaameŋ. Ɲinnu le moolu ti minnu ye a loŋ ko i ye jatoo faa. But not the people minnu ye a loŋ ko i ko i ye i faŋolu muta jata faalaa ti, wo taamoo i be laaraŋ daa koto. Alamaa neema niŋ kafari ke la taalaa ye. Alamaa laa jaŋo sooneyaa la. A bota daameŋ, Alamaa jamaa seel, Alamaa, a bota daameŋ, Ala wo Maarii jee diyaa la a ye, a ka taa daameŋ. Bii, one, two, three, four, five. This is five of them. Ɲiŋ ne mu i la nataaloo ti. Ɲiŋ ne mu i la nataaloo ti. Femi Peters taata. Femi Peters, a taata. Lamun, fenke fanaŋ taata, ŋa a miira saayiŋ, I cannot just remember all their names, but ŋa a miira saayiŋ, i to. Sister Jara, i be n kumandi kaŋ, but let me try and call you this number. A niikuyaa warata baake. But these are the people minnu ye a loŋ ko, like, we bully them, we insult them. Bii. Hello? Naa. I lafita ŋa i ke mic baŋ? Okay. Yeah, i be mic le. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sonna Hadi. Yeah. M be a fo la i faŋo abaraka, Ala ye ite miŋ soo noo jusoo la. I naata programoo la. Yeah. M be tentu la kaŋ, m be jayi la kaŋ Hadi. Minnu ye a loŋ ko i banta ɲiŋ luŋolu kono UDP be tuuriŋ baake, kunuŋ ŋa saŋ fuloo le soto. Yoo, Jarai, m be a la le faŋ, ɲinata le before m be go la further fanaŋ, miŋ keta n dookuu ɲoo ti Sisla Jadama, a fanaŋ baamaa, Ala ye a miŋ jiyo deyaa bii, ali ye a fanaŋ bula ali la duwaa kono. This is what we are all waiting for. One day is going to knock our door, no matter what. I la ɲiiɲaa niŋ beteyaa niŋ kendeyaa te a tina la. So, Jarai, i se continue noo puru n se wo fo moolu ye, i ye a loŋ ko Sisla fanaŋ baamaa banta le. Abaraka baake Hadi, wo le n gena dundi, aniŋ fanaŋ, Hadi, a balafaa warata, m be a fo la Sisla ye ko n denta miŋ na, m be a saŋo kontoŋ na, m be a fo la a ye ko Ala maa laajaŋo soonooyaa a la. Yeah. Ala wo Maarii Ala maa a duŋ na malaayika hiinantewolu bulu kiilaa horomoo to. Amiin. Hadi, i be miŋ fo kaŋ, a balafaa warata, a koleyaata baake Gambia kono. Nte ɲiŋ biriŋ kunuŋ, n maŋ tara kontaaniriŋ noo. Hadi, niŋ miŋ ye i miira, ɲiŋ paabiriŋolu ye bataa miŋ ke. Hadi, niŋ miŋ ye i miira, ɲiŋ alifaalu be daamiŋ to, feŋ maŋ tu i ye, saayaa le tuta i ye. Ɲinnu ye i la life taa, i ye a bulandi on a plate puru Gambia diŋolu ye. Hadi, ko Gambia diŋ kiliŋolu le ka naa ka ɲiŋ alifaalu taa ka i neŋ. Alifaa Keebaa Juubee. A be diyaamu la, ate la kendeyaa be ɲaamiŋ, a la beteyaa be ɲaamiŋ. A maŋ wo fo a Uncle Landaŋ Gundi ba? I ye a loŋ Hadi, niŋ dimiŋo maŋ kati i maariyo la, a maŋ i la family maa, i buka moo doo la dimiŋo loŋ. Bii, Ala ye ite bulandi kunna kendoolu le kono. Because ite si a fo noo bii, Hadi, i maŋ family soto i ye miŋ batandi. I maŋ family soto i ye miŋ toorandi. UDP la kanoo, aniŋ Ba Ousainou la kanoo, wo le ye a kinda bii i be siiriŋ, i be UDP support la. I ye miŋ bee taki jee, i ko naa wo ye faa. Wo doroŋ ne ye a kinda Hadi nte be i muta la fo i ye faa, n te i bula la, aniŋ n te i jamfaa la. Bari, Hadi, a balafaa warata. Yeah. Hadi, Adama Barrow. Hadi, Adama Barrow. Wo mu Jaara le ti. Ŋa a kuntu le because a fanaŋ be kumboo la. Since yesterday, really, I've been crying so hard. Ɲiŋ miŋ faata m maŋ a loŋ. I swear to God, m maŋ a loŋ. M maŋ a too faŋo loŋ fo kunuŋ. To tell you the truth, I don't know his name. Kunuŋ ne ŋa a too loŋ. M maŋ a loŋ, definitely. I don't even know him. N niŋ a maŋ relative anything la, m maŋ deŋ feŋ na. But this is very sad. This is very sad. Just look at this video. Ali ɲiŋ video jiibee biriŋ i ye gaayolu bula luŋo miŋ na. Just look at this. It's a political tribunal. Allahu Akbar. Yes. We are in control today. Thank you. Today we are in control. No one. We dictate the terms of this court today. Mu neex leen, mu naqari leen. We create order. You don't create order today. Yes. So let us be. When we are ready, we will sit down. Tey ñun ñooy control court bi. Mu neex leen, mu naqari leen. So chill. Now, Gambianolu, ɲiŋ mu ali faŋo la kiitiyo le ti. By looking at this video, ali a fo n ye, muŋ ne ye a tinna these people, they don't deserve our respect Gambia kono. Ali a fo n ye muŋ ne ye a tinna ɲiŋ moolu, whatever i lafita miŋ na, muŋ ne ye a tinna n maŋ ɲaŋ na a dii la ɲinnu la. Saayiŋ moo fula in this group. Moo fula in this group. Moo fula, wo le tuta jee. Moo fula wo dammaa le tuta jee. I bee kiliŋ kiliŋ faata. I bee kiliŋ kiliŋ faata. N baadiŋ maŋ tara i kono. No. Hani niŋ miŋ faŋo denta domandiŋ faŋo, a maŋ tara i kono. Whenever I set my eyes on this video, n ka kumboo le. Biriŋ kunuŋ, n be ɲiŋ kendiŋo, n be a kumboo kaŋ. Billahi, wallahi, tallahi, biriŋ kunuŋ, n be a kumboo kaŋ. Because ŋa a loŋ ne ko, these are the people munnu ye a loŋ ko i ka miŋ fo ko, munnu ka a fo ko, nte te taa jatoo faa la wuloo kono. Ŋa taa naa ŋa a dii duwolu la. Ɲinnu le taata jatoo faa. I naata naa i ye a dii duwolu la, wo duwoo wo le jumaata, wo le Adama Barrow ti. Adama Barrow don't have any sympathy. A maŋ a soto ɲiŋ alifaalu ye. Adama Barrow don't have any respect. A niŋ a la party moolu ye with these people. These are the same people munnu ye a loŋ ko i be Adama Barrow la camp. These are the same people munnu ye a loŋ ko i be UDP. Anduŋ, i ye ɲiŋ seedeyaa le, i ye ɲiŋ witness le, what these people go through. Ɲiŋ doodoolu munnu bee faata hani bii, i la family la depensoo be Lawyer Darboe le bulu. Ka taa biriŋ saloo sandiŋ na. I ye ɲoo muta teŋ ɲaameŋ, i be finti kaŋ ne, i ko i ka taa saloo sandiŋ furee, i ka taa wo le ɲininkaa. Bari moo te i kono, miŋ murunta a la dimbaayaa kono. I ye poisonoo dii i la, i bee la kiliŋ kiliŋ. I bee be faa kaŋ kiliŋ kiliŋ, one by one. One by one. I be faa kaŋ kiliŋ kiliŋ, one by one. Ntolu ko n ka naa sii, n ka a fo ko Gambia le, UDP le Gambia tiɲaa. How? UDP Gambia tiɲaa ɲaadii le? UDP diŋolu dammaa le be faa kaŋ. Wandiŋ faalu dammaa le be faa kaŋ. Munnu faa be faa kaŋ? I ye i la dimbaayaalu fili i kooma. I ye i la dimbaayaalu, i ye a fili i kooma. Anduŋ Adama Barrow is not even ready to take their responsibility. Adama Barrow is not even ready to take their responsibility. UDP diŋolu taata through miŋ na in Gambia is uncountable. You can say it, i si a fo. Biriŋ kunuŋ, moolu be ɲiŋ kendiŋo kumboo kaŋ. Anduŋ nte foɲo la noo ka a kumboo. A maŋ ke komiŋ ate le fisiyaata wo doolu ti munnu faata miŋ ye a loŋ ko m maŋ i kumboo. Hani. Bari ŋa a je le komiŋ saayiŋ definitely i be baŋ kaŋ ne. Ɲinnu be baŋ kaŋ ne. N jikita munnu le be baŋ kaŋ ne. The saddest thing is, these people, ɲiŋ miŋ bee keta, i maŋ hani respectoo, hani a kiliŋo i maŋ a dii i la. Ɲinnu ɲanta ke la moolu ti munnu ye a loŋ ne ko bii, ite ɲaa te bo la moo fee, i be ke la ɲaamoo moolu le ti. I ye i respect. I ye i respect. Bari bii, Adama Barrow naa la moolu ka bula Judullel la. Miŋ ye a tinna bii ate mansayaata because of these people. I'm sorry that I can't just hold my tears. It's very, very sad. A dimita le. Ali ne ŋa n faŋo ɲininkaa waati doo, ntolu ŋa miŋ ne ke for deserve this? Niŋ a ye a tara atolu jikita le ko Adama Barrow le be atolu ɲaajiyo fita la. Adama Barrow is the most wicked person I have ever set eyes on. N nene maŋ a je faŋo de. N kana a fo set eyes, but I have ever hear. N nene maŋ Adama Barrow je. And I don't even pray God to see Adama Barrow face to face. Wallahi, billahi, wallahi, tallahi. Niŋ n ye Adama Barrow je face to face, n be kuma fo la a ye. Wo luŋo Gambia diŋolu bee be bo la nte la, ŋa a ne from there, i be n cika la le, i ye n samba Mile 2. But if I really have the chance, niŋ Adama Barrow ye loo face to face, billahi, wallahi, tallahi, niŋ n maŋ a ke, Demba Kunda bee ye buloo kuu jiyo miŋ na, i ye a dii n na ŋa a miŋ. Niŋ nte ɲaa ye Adama Barrow je, n ɲanta miŋ fo la a ye, n maŋ a fo a ye. Woto i se a loŋ nte maŋ ke halaali diŋo ti. Woto nte baa maŋ soto futuwo kono, niŋ wo maŋ ke. Ŋa Adama Barrow je face to face, ŋa a ne i be n cika la, i te i taŋ soroŋ. Because this man is wicked. This man is wicked. Ɲiŋ moolu, ali ne ŋa duwaa i ye. The only thing that bii i suulata miŋ na, wo le mu duwaa ti. Wo le mu duwaa ti. Ɲiŋ felentiŋ, a faata Gambia la bankoo le. Aduŋ a faata a be dookuwo kono. A faata a be dookuwo kono. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ne ko n te n deyi la noo a fee. Fo n se a fo, bii politikoo maŋ naati naŋ. Bii, hani politikoo maŋ naati naŋ. Bari puru ka Adama Barrow la jawuyaa tandi ali la, aniŋ ka a tandi ali la ko UDP ye bataa miŋ ke, niŋ atolu moolu ka sii, ali ka a fo ko UDP maŋ feŋ ke Gambia ye, ali ye a je le de. Hani bii la prisoners-olu ye munnu bula, hani bii wolu le be faa kaŋ kiliŋ kiliŋ. Kiliŋ kiliŋ. Sanji 4 kono. Sanji 4 kono, a ka munta ko moo naani wo le faata. This is sad. This is very sad. That what they really fought for, i maŋ taa witness la. I keleta miŋ na, i te a witness la. I keleta miŋ na, i te a je la i ɲaa la. I felenti i bee bi taa kaŋ. Ɲiŋ moo fuloolu miŋ tuta jee, ali naŋ ŋa i bula n na duwaalu kono. Because i ye i bee le soroŋ ɲoo la. I bee ka saasaa le, i ka wuli le, i ye laa, i ye wuli, i ye laa, i ye wuli, i ye laa. Ɲiŋ ye miŋ bee ke, bii n na moo kendoolu fele i be faa kaŋ. N na Gambia diŋ kendoolu fele i be faa kaŋ. N faaɲoolu fele i be faa kaŋ. N bariɲoolu fele i be faa kaŋ. Miŋ ye ɲiŋ bee ke. Miŋ ye ɲiŋ bee ke. Ok. Miŋ ye ɲiŋ bee ke. N ko, Adama Barrow ko, a niŋ wolu le ka naa, a niŋ wolu le ka naa coalition-o la. Miŋ keta APRC. A ko a ka naa Yaya Jammeh murundi naŋ. Miŋ ye a loŋ ne ko, a ye n na moolu baŋ faa la. A ye n na alifaalu baŋ faa la. A ye n na moolu baŋ faa la kiliŋ kiliŋ. Saayiŋ Gambiyanoo, ali lafita miŋ ne la. Because ali lafita miŋ na, UDP ye a bee ke ali ye ne. Gambiyanoolu, ali lafita feŋ feŋ na, UDP ye a bee ke ali ye ne. UDP ye niyo le tambita, niyo le foota feŋo bee ti. UDP ye niyo cika le, i ye a dii ali la, Gambiyanoolu. UDP ye niyo cika le, i ye a dii ali la. Ali a fo n ye saayiŋ ali lafita miŋ ne la. UDP maŋ miŋ ne ke ali ye. UDP ye muŋ jawuyaa le tiliŋ Gambia ye? UDP ye Gambia tiɲaa muntoo le? Ali a fo n ye. Niŋ ali siita ka a fo ko UDP mu tribals le ti, ɲiŋ miŋ faata, Fini Peters mu sii jumaa le ti? Lasila jumaa le mu a ti? Ali niŋ baraka baake, m be ali kontoŋ na, m be ali jayi la. Nte le mu Honorable Fakeba N.L. Colley ti. Nte le mu député ti Kiang Tiliji, Kiang West. At the same time, nte fanaŋ mu National Campaign Manager ti United Democratic Party. Bii m be temboo meŋ to de, bii n kuyaariŋ baake. A ke ɲiŋ kamma la ko Lamin Dambuŋ Dibaa, moo le meŋ ye a loŋ ko nte la keebaa le mu a ti. Aduŋ politikoo kono bii, ate le mu nte la mentor ti. Ŋa kuu kuu je politikoo kono bii, ŋa a duu, ŋa a muta itolu le bulu, ate niŋ Alhaji Ousainou Darboe. Itolu le nte muta politikoo kono, ye nte teŋ, fo m futata m be bii meŋ kono bii. Ŋa remember Lamini kabiriŋ a la by-election o. A ye n samba le Badibu le. N naata le ŋa campaign ke Badibu fo Ala ye a ke fo a winta. A keta député ti jee. A be députéyaa kono Badibu. Nte fanaŋ be fiiloo kono, wo tumoo nte, I can remember nte le mu National Youth President ti United Democratic Party. N niŋ Lamini la kuwolu taata, wolu ka dookuwo ke fo 2014. Kabiriŋ m bota 2014, party ye congress to Basse. N taata congress to Basse, he was selected as senior administrative manager of the party, and then select as the national campaign manager for the party. N niŋ a ye dookuwo start from that day as executive members of the party. M be wo kono, n na kuu wo kuu m be a kono, nte le mu Alhaji Dambuŋ Dibaa, Alhaji Ousainou Darboe. Solo Sandeng la Maroŋ. Alhaji Modou Sanneh, Kemeseng Jammeh. M be wo kono, nte le mu i kono bee dindiŋo ti. Nte ŋa n na kalaŋo bee ke politikoo kono, ŋa a kalaŋ ɲinnu le bulu. Wo tumoo ŋa remember Lamin Dambuŋ Dibaa, a ka meŋ fo n ye, Kiyankoo Badibunkayaa, ite mu n na dindiŋo le, bari kana discourage de, n doo. I ye meŋ muta, a muta, Ala be i deemaa la le. Politikoo mu muɲoo le ti. Niŋ i muɲata saama, i be a nafaa je la le. Anduŋ, n naata naa Lamin Dibaa la kumoo muta baake. Wo mu a koleyaariŋ baake. Feŋ te m bulu. N na dimbaa be jaŋ, m be i nooma. Bari Ala naata naa ke, a ye meŋ fo n ye, m muɲata bii, Ala naata ke bii, a keta ko, nte naata naa ke député ko bankoo kaŋ. Bari Lamin Dibaa, n si taa la fo ŋa fanteŋ noo Lamin Dibaa la. Anduŋ Lamin Dibaa, m be sa fo ŋa ɲaameŋ juuti noo Lamin Dibaa. Ŋa remember Foninkee wulita 2014. I be paree wo tumoo ka ɲiŋ electoral reform feŋ ke. Nte faŋo, I was part of that. Foninkeolu kono. Bari ŋa nuŋ senior executive ma. Bari wo tumoo, Lamin Dibaa, a bambandiŋ baake n na kuwo to. Fo wulita ŋa wo kuwo ke, i ye soloɲoo doolu muta, i ye keloo ke, i ye soloɲoo doolu muta, fo soloɲoo doolu, a naata soloɲoo doolu kaloo ti, i ye moo doolu muta. Ŋa remember, Lamin Dibaa was the first man. Kabiriŋ i ko i ye soloɲoolu muta, nte niŋ meŋ mitta. Because a ye nte le foloo call. Faa Keba, i be mintoo? N ko a ye m fele Westfield. A ko n ye ko kuma, i be i soto? N ko a ye kuma n soto. A ko n ye ko a meŋ ko i ye soloɲoolu muta, n ko a ye haa, i meŋ te muta, n ko a ye haa. A ko n ye ko n si jee noo baŋ? N ko a ye i si n jee noo le. Niŋ i ye beŋ dulaa kaŋ, n naa benta jee, a ye n buloo muta. I ko i meŋ buute, n ko hani, n maŋ kuu je, n ko a ye hani, a ko alhamdulillahi rabbil alamin. N naa bota jee n seeta. M be jee, n naata naa fo ko n si press conference ke. Bari i ye soloɲoolu muta. Fo n si finti noo, ŋa a jiibee m be muŋ ne ke noo la. N taata press conference de wo luŋ. On the 15th. Nte niŋ Lamin Dibaa, aniŋ ɲiŋ Adama Barrow. Ntolu le organize ke wo luŋ. Pour ka press conference ke wo luŋ. Executive members wala pour ka a yitandi duniyaa la muŋ ne be keriŋ. N taata Alhaji Ousainou Darboe yaa, ŋa press conference ke jee. Ɲininkaaroo ke ko, silaŋ nuŋ, atolu ko muŋ ne ke la? Lamin moo telendiŋ baa le ti de. Lamin Dibaa moo telendiŋ baa le ti de. Lamin ye a fannoo baake, moo telendiŋ baa le mu. Lamin Dibaa ko, n na foninkee wo le faata. Ali m bee wula ŋa faa. Ɲiŋ foninkee maŋ faa teŋ, a faata bankoo le ye. Niŋ foninkee faata bankoo, ntolu keebaalu duŋ? A ko ali ŋa wuli. Ousainou ko a ye ko wo le be ke la. Ali ŋa wuli, ŋa taa. Niŋ m bee faata, m bee si faa. After the conference, Ousainou naata a fo ko, janniŋ m bi taa, m be kuma kiliŋ ne fo la. A ko, atolu meŋ ali mu senior executive officer ti, ali tambi teŋ. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i mu député le ti, ali taa sii nte maafaŋo la. A ɲaata le député la, ko i ye ko, ntelu le m bi taa. Niŋ i ye m bee faa, alu fate wulindi. A ko, ali ŋa wuli, n wulita. Kemesen Jambeh, ate Lamdiba buloo muta. Alhaji Moolu Sani Kemesen buloo muta. Nte ŋa Useni Daa bulu kiliŋo muta. Ŋa ɲoo muta na moo woorowula, n tambita kafoo ɲaato, n taata. M be taa kaŋ, n niŋ ɲinnu benta. Kabiriŋ n niŋ i benta, hani Manjaba Ɲafa, i boyita n kaŋ keloo la. N niŋ wo keloo dulaa to. Hey! A maŋ diyaa wo luŋ. Keloo keta jee, keloo koolaa. I ye m muta, i ye m bulandi motoo kono. Yele, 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 bara ba, a jaŋ. Yeloo bula. M be faa la fake ba. M be faa la. M be faa la. Kono yeloo bula faa la. Mamu Jono. Taa ko fo na, i ye Beijing ti. I ye n samba. I ye n samba. Fo n taata prison. Now prison. 8 months, 3 days in the prison. Mba Lamini moo de kenda mbale te. Lamini ko nte tamu noo jee le, because niŋ n ko m be a ke la, n te a noo la. Mba Lamini na moo le ti. Ali maari, ali maari diyaa la. Kila na sel bo moto. Ali maari gandi la. Ali maa numu, ali maa kanda la, ali me kili misilime ti. Ali se kari kala, maari fa duwa ko moto. Kila na sel mo jamma moto. Sallallahu alaihi wasallam. Ali ye a je de. A ka miŋ ne kumoo fo teŋ, bii a fenenteŋ, ate le the next, a bulata a noo kaŋ. A bulata a noo kaŋ, a taata. Ali ye a moyi la a ye miŋ fo. Baadiŋolu, ɲiŋ kumoo, ɲiŋ be tabi la waatoo miŋ na, a maŋ fo Adama Barrow kooma. Ɲiŋ be tabi la waatoo miŋ na, a maŋ fo Adama Barrow kooma. Adama Barrow be nuŋ jee le. Executive be finti la waatoo miŋ na, Adama Barrow was there. Ɲinnu fintita waatoo miŋ na, i be nuŋ jee le, ali ye a moyi le. A ko a koleyaata a bulu, hani a la dimbaayaalu, a be miŋ dii la i la, a ka koleyaa le. Bari i ka a ye ko i muɲa, a be sooneyaa la le. Niŋ ɲiŋ doolu maŋ tara nuŋ National Assembly, Adama Barrow be i bondi la le, because a ye a loŋ ko National Assembly, a te i bondi la noo. This is something miŋ ye a loŋ ne ko, fo n se ɲiŋ ne fo, Gambianoolu ye a loŋ. Gambianoolu se a loŋ ko, ɲiŋ ye bataa miŋ ke, a maŋ ke a dammaa ti. N ko ɲiŋ moolu, munnu ye ɲoo muta teŋ ti, saayiŋ teŋ ŋa a miira moo fula wo le tuta i kono. Moo fula wo le tuta i kono. Bari wolu munnu tuta jee, Ala maŋ a jamfa la i la. You know why I'm crying? I am crying because, like, you can fight for something. At the end of the day, you don't enjoy it. Hani, a ka munta ko doroŋ, a dimoo ka munta ko, niŋ baa ye a diŋo wuluu kari konoto, i ye a wuluu, i ko i diŋo faata le. You know? Ɲinnu le miŋ muumee kele. I feeling nobody is there. I bee taata. Aduŋ, fo niŋ UDP mansakundaa loota, n si naa a fo ko, maybe i diŋolu si naa i faŋolu je wo kono, waraŋ at least, hani i maŋ i diŋolu fanaŋ employ, komi ŋa miŋ fo doroŋ, employment o maŋ taa ke la ko kaari faa ye ɲiŋ ne ke jaŋ. Niŋ n ko m be wo ke la, bankoo te taa la noo. Niŋ i qualify ta puru ka a dookuwo ke, ali a dii i la, because they really deserve it. They really deserve it. Niŋ a ye a tara Adama Barrow si ɲiŋ ke noo, aniŋ moolu munnu ye a loŋ ko i bee be siiriŋ, I ye ate fili kooma, i ko a ye ko atolu le tu jee. Ntolu le be finti la ŋa taa, i ko itolu moo woorowula fo i ye moo wooro, i fintita i taata. Ŋa a miira Gambiyanoolu, UDP don't owe you anything. No. UDP don't owe you anything, Gambians. Hani. Fo niŋ i maarii mu haasidoo ti. Fo niŋ i maarii mu haasidoo ti. But the UDP party is not just because I love UDP. And if I say that I love UDP, I really have to. Because i be maa kaŋ ɲaameŋ, Gambia dinkendoo ka maa wo le ɲaama. Gambia dinkendoo ka maa wo le ɲaama. I ye lafi i la bankoo la, i ye lafi i la bankoo la, i ye lafi i la bankoo la, fo i niyo ye kuntu banku dookuwo to. Waraŋ fo i ye faa i la banku kanoo to. Moo wo moo maŋ ke Gambia kono niŋ a maŋ ke UDP ti, ali a fo n ye. UDP is the only party diŋolu munnu ye a loŋ ko they suffered in the hands of Yaya Jammeh. Yaya Jammeh taata, hani bii, i be suffer, i be bataa kono. Adama Barrow naata naŋ, moo bee ye a miira ko fo Adama Barrow be ɲinnu la ɲiiɲaa juloo joo la. Sukaina Hammeh ɲolu heenana i be laariŋ, i be i la laaraŋ kaŋ fo bii le fo saama la, Ala maŋ a jamfa la i la. You call them nogoy ɲolu. Ali a fo n ye baŋ. Atolu miŋ ka naa naŋ jaŋ, niŋ m be UDP kumoolu fo la, ali ka n neŋ. Ali naa bii fanaŋ ali ye n neŋ. Come and comment. Insult me. Ali naa naŋ ali ye n neŋ. Ɲinnu le barakata ali faata, atolu miŋ ka n neŋ. Kaatu ɲinnu le miŋ ke, ali faalu maŋ wo ke. The only thing, ali joŋ butu kesoolu be tara la jee le. Niŋ n naata naŋ this platform, the only thing that you can say, just to insult me. Just to insult me. Bari ɲinnu le barakata ali faalu ti. Atolu miŋ ka naa ɲiŋ platform to ka n neŋ. That I'm fighting for UDP. M be kele la UDP ye ne because ŋa a je le ko itolu le barakata. I ye miŋ ke Gambia, moo te jee miŋ ye a ke. A maŋ soto. Jara Sane, niŋ i be jee, can you please pin the number? Because n ɲinata le ka number ɲiŋ ke jee. Any of the admins, can you please pin the number? Maybe some people wanted to call to say something about this. I want to open the line. Jara, i se naŋ ɲiŋ number pin noo baŋ, please. Okay. I may call some people munnu ye a loŋ ko I really want for them to come and contribute, yeah. Hello, Buba. Okay, m be UDP media le. So, m be ɲiŋ ne la saŋo la fo kaŋ. So, n ko as you are the chairman of our chapter here. So, a be ɲiiɲaa la le puru ŋa i call, because ŋa a je le i ye safeeroo ke for you to send your condolence here on the Facebook Live jaŋ m be miŋ na teŋ, then m be i ke la mic. M be UDP TV and Media le. Yeah. Haa, fenke, ɲiŋ kuli kontoŋo ɲiŋ. Yeah, haa. Yeah. Okay, m be ke la mic. Haa, m be live le teŋ, bari m be ke mic foloo. Haa. No, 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 only voice. Yeah, niŋ i pareeta doroŋ n si i ke noo mic. Okay. Haa, nte pareeta le. Okay. Anyway, baadiŋolu, ŋa n na chairman le kumandi, puru a fanaŋ ye a la condolence ke UDP Finland chapter tooyaa la, because ŋa a je le a ye safeeroo ke. But bayiri m be program la, so wo le ye a tinna he is the first person ŋa miŋ kumandi puru UDP Finland chapter tooyaa la. So, Buba, ŋa i ke mic la, yeah. Yeah, assalamu alaikum. M be a fo la ko, qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ɲiŋ keta nikuyaa baa ti Gambia la taarikoo kono kotenke, ko miŋ keta n na alifaa ti, Honorable Fakeba Colley of Kiang West constituency, miŋ ye a loŋ ko a faata bankoo le miŋ keta Gambia ti. Fakeba, wolu le fintita puru ka n na freedomoo ɲiŋ kele, bii m be freedomoo miŋ enjoy kaŋ. Ala taata ate fanaŋ ke a casualty ti, a victim, Yaya Jammeh la victimoo ti, kunuŋ luŋo la. Fakeba wolu te ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko n si ɲina noo i la. I ye i doo bankoo le ye. Woto wo kaŋ m be duwaa la Fakeba ye, Honorable Colley, Alamaa a sola Firdawsi la. Amiin. Alamaa sabari jusoo dii i la m bee la, because m bee mu a la dimbaayaalu ti. Amiin. Fo Alamaa la sadaamu ko m bee la m bee buloo kono. Amiin. A nikuyaa warata, a nikuyaa warata party ye kaŋ. Amiin. Kotenke ka a je ko, minnu ye a loŋ ko wolu le keloo ke nuŋ kunuŋ ye, bii wolu fele m futata domoroo waatoo to, miŋ keta diyaa ti, Gambia la diyaa ti, Fakeba wolu maŋ naa, Ala maŋ i niiboo puru i ye maabee wo to. Woto inshallahu, Alamaa Fakeba, aniŋ Landiba, astafurlah, Lammaroŋ wolu ka taa Honorable Lamin Dambundiba wolu, Alamaa i ye ɲoo jiyaa Firdawsi kono. Bii nikuyaa warata baake. Wo kaŋ fanaŋ, n fanaŋ ye saŋo soto miŋ keta n baamaa doomaa musoo ti, i ka a fo a ye Biire Jaasi, bii wo le fanaŋ banta n na baakoo to bii. A dimmaa wuludiŋo, wo mu n doomaa le ti, ate fanaŋ mu a member of UDP UK chapter le ti, ka a fo meŋ ye Kabiro Jabaŋ, Caps. Ate fanaŋ be wo le to. So, bii fanaŋ, wo fanaŋ baamaa banta ɲiŋ salifanaa le ye baadee ke. Woto, i bee, m be duwaa la i bee, because n na alifaa loŋ, baamaa doomaa loŋ a ti, you know, i ye le dakati. So, a nikuyaa warata baake ntolu kaŋ bii. Haa. Woto, m be duwaa la moo bee, m be duwaa la fanaŋ UDP-nkoolu ye, ali na sabaroo taa, ŋa a je ko, n na ɲiŋ alifaalu minnu taata teŋ, i maŋ taa ko ka a fo ko, you know, i la family damaa de, ɲinnu taata m bee le ye. Woto, i legacy ɲiŋ, ali na loo na make sure ko, m fanaŋ na wo preserve. Moolu be m provoke la le, as we are mourning our great heroes. Dukare, n si ɲaa kaasi, na focus, na miira n na alifaalu la, minnu ye a loŋ ko wolu tambita, i maŋ tambi feeyaa kono, i maŋ tambi kuu wo kuu kono, fo ɲiŋ Gambia, i ye wo le je, woto wo Gambia kiliŋo, i ye miŋ tu ntolu fanaŋ buloo kono, ali na a je ko na wo Gambia kiliŋo taa, na a bondi, na a dii ntolu fanaŋ koomoo la, niŋ ntolu fanaŋ taata, i si a je ntolu fanaŋ koomoo ɲiŋ, diŋolu si kontaani ka a tandi ko, n faalu niŋ n baalu ye ɲiŋ ne ke jaŋ. Fakeba Colley Honorable, a ye wo turoo le fii. Woto, m be Kiang bee kontoŋ na saŋo la. M be United Democratic from Kartong to Koina, m be moo bee kontoŋ na saŋo la. Diaspora bee, on behalf of na diaspora chair, Mbo Saidykhan, m be saŋo kontoŋ na moo bee yaa. Fo Mansa Talla, Alamaa a ye laajaŋo soneyaa Honorable Fakeba Colley ye. Until we meet in Jannah, inshallahu, na duwaa be i ye, Colley Jimaadu. M be i kontoŋ na. Assalamu alaikum. Abaraka, wo lem Buba Touré ti, doolu ka a fo a ye Bob Touré. Ate lem UDP Finland chapter la chairman ti jaŋ. Saabantee fureelu minnu ye a loŋ ko i bee taata, m be duwaa la i ye fo Ala Maari Ala ye i so Aljannatu Firdaus la. Aniŋ UDP parti diŋolu munnu ye a loŋ ko fanaŋ i taata, m be duwaa la Sisi la fanaŋ ye. M be duwaa la Sisi la fanaŋ ye miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ, Ala ye a baamaa minjiyo dooyaa, miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ banta. M be a fo la Sisi la ye ko n dookuu ɲoo, n kuu keeɲoo. Uncle Keba, n lafita i kumandi la le after niŋ ɲiŋ bota jee. Yes, caller. Hello, assalamu alaikum, Hadi. Wa alaikum salam. Jumaa le, niŋ i be kidiroo la muntoo le? Kidiroo Jamani, Lamin Silla. Ok. Nka m be programme ɲiŋ lamoyi kaŋ, meŋ keta Talaa la beloo ti, Fa Keba. Yeah. Nka m be n na niikuyaa yitandi la UDP kafoo moolu la aniŋ i la family bee. Parce que ɲiŋ keta Gambia la jarawuleŋolu le ti. Gambiyankoolu, bii m be freedom wo freedom kono, a sababoo sunta ɲiŋ ne la. Nte ka wo fo moolu ye, n na diyaamu wo diyaamu, n ko moolu kana ɲina kunuŋ na. Bari Gambiyanoo ka tariyaa baake ɲina la kunuŋ. Ŋa a je bii le kono, bii diyaa be keeriŋ, kunuŋ koleyaa be keeriŋ, moo bee ɲinata wo la. M be duwaa la Alamaa Tallaa yamfa la i ma. Amiin yaa Rabbi. Alamaa Ala neema la i ma, i taa dulaa Alamaa Tallaa fisee boolu la ti. Amiin, amiin. I ye jihaadoo meŋ ke Gambia, Ala wo Alamaa Tallaa fari aljanna kallankee la. Amiin yaa Rabbi, amiin. Itelu dasi-dasiyo niŋ harijee meŋ na, Alamaa Tallaa wo jiki dimbaalu taa la. Amiin yaa Rabbi, amiin. UDP mansakundaa, Alamaa Ala ye a sabati Gambia, Alamaa Ala ye wini jee, Alamaa Ala ye wini jee. Amiin, amiin, amiin. Alamaa Ala ye Gambia harijee UDP mansakundaa la. Amiin yaa Rabbi, amiin. Dada fanaŋ, Alamaa Tallaa si i maayaa ka jaaroo kendeyaa. Amiin, amiin, amiin. Itelu meŋ tuta jee, Alamaa Tallaa ɲaami itelu kaŋ, Alamaa ɲaami itelu kaŋ. Amiin yaa Rabbi, amiin. Alkuraanoo horomoo karandaa ɲiŋ maa bee hono, karoo ɲiŋ meŋ be a kono, horomoo niŋ a barakoo. Amiin, amiin. Inshallah, salli ala Muhammad. Nka m be kontoŋ kaŋ na Jamani. Amiin. A baraka, a baraka baake, a baraka. Thank you, a baraka, a baraka. Nka a baraka, komi Buuba ye a fo ɲaameŋ. A ko tabiroo keta. A ko tabiroo keta feŋ maŋ tu fo ka naa domoroo la. Ndeysaan. Itolu meŋ buloo faŋo yoora fenkoo kono faŋo, domoroo ɲiŋ kono. Uncle Keba. Aha, Hadi, m be moyi kaŋ, m be banta le, m be dulaa to, bari ŋa a jiki ko ali be m moyi la le fanaŋ. Aha, m be moyi kaŋ ne. Yoo, Hadi, a tooɲaa la, foloo foloo ŋa viewersolu bee kontoŋ, ŋa listenersolu bee kontoŋ. Ka a yitandi i la ko Hadi, i be dookuwo meŋ na, dookuu kende baa. I be looriŋ ka Gambiyankoolu siti ɲoo bala, ka tooɲaa sabatindi bankoo kaŋ. I niŋ i la media team moolu bee, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ko ali be a saata kaŋ ɲaameŋ, bii mu sunu luŋ baa le ti. Ala maŋ faama laa ɲoŋo la, kaatu Ala maŋ tanka laa wo ti jee. Saayaa be joŋo bee le kunna. Anduŋ meŋ taa siita luŋ meŋ, wo le ka taa i danku a maarii la. Foloo foloo, n lafita meŋ yitandi la Gambiya diŋo bee la, wo le mu ɲiŋ ti ko, a maŋ ke ko UDP nkoo le banta. A maŋ ke ko UDP saŋo le be keeriŋ, bankoo diŋo le banta, meŋ mu Fa Keba ti, banku diŋ kendoo. Gambiya diŋo le banta, meŋ ye a loŋ ko Gambiya diŋ kendoo le mu. M bee ɲanta a je la wo le ɲaama foloo ke, kaatu wo le mu tooɲaa ti ko Gambiya diŋo le mu Fa Keba Koli ti. Anduŋ Gambiya diŋ kendoo le mu Fa Keba Koli ti. Meŋ ye a kanu, i maŋ a kanu wo, wo be looriŋ ne ko ɲiŋ mu moo le ti meŋ baluuta tooɲaa kaŋ. A faata tooɲaa kaŋ hani i niŋ a maŋ tara pati kiliŋ. Woto wo le a tinna m be a fo la moolu ye ko, saŋo meŋ be keeriŋ teŋ, Gambiya diŋo le banta, n ka wolu la saŋo fo. Gambiya diŋ kendoo le fanaŋ banta, kaatu luŋ wo luŋ Gambiya diŋo le ka baŋ. Bari ɲiŋ fanaŋ wo Gambiya diŋolu kono, ɲiŋ fanaŋ mu Gambiya diŋ kendoo le ti. Meŋ mu Fa Keba Koli ti, Honorable Koli. A ye meŋ ke bankoo kaŋ, a history a te maabo noo la, a be safee la le, a be loŋ na le, a be je la le fanaŋ, kaatu ɲinnu ye luŋ meŋ i be niyo laa la, ka Gambiya bee ɲini, ka Gambiya bee tanka. Wo history te tuutuu noo la kotenke, fo janniŋ Gambiya be ke la ɲaameŋ. Ɲiŋ be tara na history bukoolu to le, ɲiŋ be tara na audiolu niŋ videolu to le, mennu ye a loŋ ko i te muruka noo la kotenke. Hani moo maŋ a miira ko waatoo meŋ ɲinnu be juubee la, a be soto la le ko ɲinnu be juubee, anduŋ luŋ meŋ i be a ke kaŋ. I maŋ a wuli ɲiŋ kamma ko pour moolu le bi naa a fo la. I maŋ a wuli ɲiŋ kamma ko moolu le bi naa a je la. I ye meŋ je jee wo le mu ali ŋa loo baŋ ŋa Gambiya tanka, kaatu m be dulaa meŋ to teŋ. N ka taa ɲaameŋ wo te ke noo la, anduŋ Gambia diŋolu le si a bondi noo. I pareeta i ye i tee siti, i laata ɲoo kaŋ, i bee ye kooma fili jee, kaatu wolu lume bitee ko le n ka taa le bari n ti naa. Bari hani n ti naa, mennu taata i maŋ naa, fo ntolu le fisiyaata wolu ti. Bari niŋ wolu la fondinkeeyaa be ɲaameŋ, niŋ i si faa noo Gambia kuwo la puru tooɲaa ye loo, woto niŋ wo le be ntolu faa la, ali ŋa loo, Gambia ye kana oo ŋa faa. Anduŋ i ye meŋ fo wo le keta, Gambia ye kana oo i ye faa, i ye Gambia kanandi. Ɲiŋ ne le ye a tinna Yaya Jammeh mansakundaa burukata. Ɲiŋ la wo luŋ action o, wo daa be kuwolu kono le, meŋ ye a tinna Gambia, Yaya Jammeh la mansayaa koloŋo meŋ be a kono, Yaya Jammeh la marali koloŋo meŋ be a kono, ɲiŋ la wo luŋ fintoo, a daa be kuwolu kono le, meŋ semboo warata baake. Meŋ ye a tinna bii meŋ be meŋ kono, i si ɲina ɲaa wo ɲaa i be meŋ kono, a loŋ ko, ɲiŋ la wo luŋ tiloo, lumee ko i faata i la dimbaalu la, lumee ko i faata i faŋo la, i ye a je ko bii i ye ke, oo ɲiŋ i ye ke. Wo luŋ, kee meŋ si wo taa noo, wo daŋo duwaata Gambia keelu kono le de. Anduŋ mennu ye a taa, wallahi, i maŋ a taa ɲiŋ kamma ko n si naa i jamu. I maŋ a taa ɲiŋ kamma ko i si naa ɲiŋ luŋo faŋo je. I maŋ a taa ɲiŋ kamma fanaŋ ko itolu le fisiyaata Gambia diŋ doolu ti. Bari i ye a muta le ko Gambia diŋ wo diŋ ye role le soto i si meŋ play. Itolu si muŋ ne ke noo wo luŋ, i ye wo le ke. Woto Hadi, n be Gambia diŋo bee daani la sabaroo la, n be Gambia diŋo bee daani la ko ali ŋa n sinfaa ɲaa loo ɲinnu sinfaayaa nooma. Kaatuŋ, niŋ i ko moo mu moo kendoo ti, anduŋ ite fanaŋ mu moo le ti. Saayiŋ wo ye muŋ question siifaa le murundi ite fanaŋ faŋ kaŋ, kaatu ite mu moo le ti, i ko moo kaari mu moo kendoo le ti. Saayiŋ niŋ i fanaŋ mu moo ti, fo ite fanaŋ korita ke la moo kendoo ti le baŋ? Ali ŋa n faŋo ɲininkaa ɲininkaaroo la ko, moo wo moo i si ke noo moo kendoo ti, moo wo moo i si ke noo moo jawoo ti. Woto niŋ n maŋ ke noo ko tak tak ko kaari be ɲaameŋ, bari n si n mununta ɲooyaa ŋa n na katoo ke, baawo moolu la katoolu to, moo bee ka kaaɲaŋ katoo to le, bari tuma doo sinfaa ɲaalu ka ɲoo daŋ ne, wo ŋaaboolu ka ɲoo daŋ ne. Bari ali m bee ŋa n kalaŋ ŋa ke ko, Fa Keba Koli aniŋ Ousainou Darboe ɲolu ɲoŋolu, Lamin Dibba ɲolu ɲoŋolu, n be konti la jaŋ ne, Femi Peters ɲolu, a fele, n be moolu konti kaŋ, niŋ ŋa n bulukondiŋolu konti, ɲinnu kono meŋ taata a siyaata le de. Moo meŋ taata struggle laalu kono a siyaata le. I ka meŋ ɲini wo leŋ sooma ti, ko niŋ i bee si baluu sooma meŋ kono, doolu fele i maŋ a je. Woto i ye meŋ tu, aniŋ i ye niyolu laa meŋ kamma, aniŋ i ye katoo meŋ ke, woto ali n kana soo wo tu sakiriŋ. Gambiyankoolu, ali n kana ɲina. Ali n kana n faŋo ɲinandi kaatu ɲina te ɲiŋ to kunuŋ kunuŋ jaŋ. Ɲina te jaŋ de, faŋ ɲinandoo le be jaŋ. Moo kana i faŋo ɲinandi i ye i la Juba daa juubee. Adama Barrow niŋ a la moolu, aniŋ a la groupoolu meŋ ye a loŋ ko i ye i faŋo ɲinandi. Ali n kana n kali i fee, ali n kana n faŋo misaali itolu la. Ali ŋa bo i koto ko i bota Gambiyankoolu koto ɲaameŋ. Ali n kana soŋ ŋa Gambia fii, meŋ ye a loŋ ko a si ke n ɲe nimisa Gambia ti, n diŋolu, n mamariŋolu, keetaalaalu meŋ bi naa Gambia bankoo taa la, i si nimisa ntoo la kuwolu meŋ na, ali ŋa bori wo kuwo la. Anduŋ banku wo banku beteyaata, banku diŋolu le ye a beteyandi, banku wo banku tiɲaata, bankoo diŋolu le ye a tiɲaa. Woto Gambia diŋolu, ali ŋa n na bankoo beteyandi, fo n na bankoo si ke banku betoo ti. Bii Gambia tiɲaariŋo meŋ be n bulu, Gambiyankoolu le ye a ke wo Gambia tiɲaariŋo ti. Moo maŋ bo naŋ Senegal a ke Gambia tiɲaariŋo ti. Moo maŋ bo naŋ daa wo daa, n ka ɲiŋ jawuyaa meŋ bee fo ko, mansakundaa jawoo meŋ be n bulu, Gambia diŋolu la jawuyaa wo le be jee, a maŋ ke banku kote diŋolu la jawuyaa ti. Ali ŋa wo moo jawoolu bondi n kono, kaatu i dantaŋ ne, mansakundaa ka ke moo dantaŋ dammaa le ti. Bari bankoo diŋolu ka ke moo jamaa baa le ti. Anduŋ moo jamaa baa wo la kaŋo wo le ɲanta loo la banku wo banku kaŋ. Woto ali ŋa n na wo jamaa semboo taa meŋ mu ntolu moo jamaa ti, ŋa tooɲaa fo a se i si a je n na bankoo ye kana. N be kumandirilaa doolu fuu la, Hadi, n bee ŋa saŋo kontoŋ fo Ala si n faama ɲuuɲoo la, fo Ala si a la arijana kallankee dii, anduŋ Finland UDP chapter, Finland UDP tooyaa bee la, n na chairman baa ye kumoo meŋ fo, n naata le doroŋ pour ka a sembentuyaa, bari a ye kumoo baŋ ne, anduŋ a ye hakkilimaa kumoo le landi, anduŋ moo kendoo le mu a ti, moo kendoo ka moo kende kumoo le fo. N be m bo Seedu Kani baa kontoŋ na ɲiŋ saŋo la, kaatu ate le mu ntolu fanaŋ bee la ɲaatonkoo ti, ntolu fanaŋ Finland jaŋ na ɲaatonkoo mu Bob Touré le ti, anduŋ atolu meŋ be executive committee kono, ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, ŋa n faŋo kontoŋ saŋo la, ŋa Gambia bankoo bee kontoŋ saŋo la, ŋa m bo Seedu Kani kontoŋ saŋo la, ŋa party leader niŋ a la executive o bee kontoŋ saŋo la. N be a fo la moolu ye ko, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ok, Uncle Keba, janniŋ i be taa la, kuma kiliŋ doroŋ n lafita i ye ɲininkaa la wo la. Kaatuŋ i ka tara la a fo la le ko, UDP maŋ feŋ ke Gambia, UDP maŋ feŋ dii Gambia. So ŋa a miira ɲiŋ dammaa dammaa bii a keta, a ɲanta ke la moolu ye hakkili bulandoo le ti, a ɲanta ke la moolu ti miŋ ye a loŋ ko like a ma, i ye i la bundaa konkoŋ, i ye hakkiloo bulandi ko, ite maarii ye ɲiŋ kumoo miŋ fo. Fo i ɲinata le ko ɲiŋ moolu le fintita nuŋ banta, luŋo miŋ na i ye i muta, i ye i soroŋ, anduŋ i ye i soroŋ, anduŋ i naata domoroo le dii i la miŋ ye a loŋ ko bii wolu le be i faa kaŋ, biriŋ i ye i bula wo niŋ saayiŋ teema, sanji 4 le mu. Bari ɲiŋ sanji 4 kono, hani sanji 5 faŋo maŋ kunfaa, i bee be kiliŋ kiliŋ faa kaŋ. So, Uncle Keba, i ye miŋ kuma kaŋ mu, ka wo moolu hakkili bulandi ɲiŋ kumoo la, because komiŋ n ka miŋ fo, i ko UDP maŋ feŋ ke Gambia ye, because komiŋ i ye UDP taa le i ye a jenkendi, so komiŋ saayiŋ Adama Barrow niŋ a la moo bee ka a fo le nte, komiŋ ŋa miŋ fo doroŋ, nte maŋ tara politikoo kono, bari komiŋ n ka moolu le hakkili bulandi, kaatu ko bayiriŋ a faata politikoo le tooyaa la, anduŋ a faata parti le tooyaa la, wo to duŋ a keebaaroo faŋ se UDP too fo, aniŋ a keebaaroo a ye miŋ ke Gambia bankoo ye. Komiŋ i ye miŋ fo doroŋ, a keta moolu ye sunuu baa le ti, a keta ɲiŋ sunuu baa le ti. Uncle Keba, bii ɲiŋ moolu munnu ye ɲoo buloo muta, i ye ɲoo buloo foolu ɲoo kaŋ, i fintita. Bii moo fula dammaa le be baluuriŋ i kono. Komiŋ Buuba ye miŋ fo, a ko tabiroo keta feŋ maŋ tu, ka i buloo yoora booloo kono puru i ye a domo. Bii ɲiŋ moo kendoolu bee felentiŋ, i be koo dii kaŋ Gambia la, i bi taa kaŋ anduŋ i be baluuriŋ waatoo miŋ na, ɲiŋ mansa miŋ ye a loŋ ko biriŋ i be a siti kaŋ ko i be finti la, i naata le i ye a siti, i ye ate fili kooma, itolu fintita i taata. Fo bii ɲiŋ ne ɲanta ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu faŋo ɲanta a joo la ɲiŋ na, surtout bii miŋ be mansayaa la, fo i ɲanta ɲinnu joo la walla baŋ, munnu ye a loŋ ko i fintita fo bii a te keta kuu ti? Wallahi, Hadi, i ye kumoo meŋ fo, i ye kumoo baŋ ne. Anduŋ n si a fo ali ye ko kinoo meŋ tabita, a maŋ tu jee fo ka buloo bula a kono ka a domo, a fele doolu maŋ i buloo ke jee. Mennu maŋ i buloo ke jee, mennu be ko Fa Keba ɲolu, i ye too le tu moolu ye. Anduŋ i maŋ tara hadamadiŋ koo si kinoo domo. Bari i lafita le kinoo ye naa, Gambiyankoolu si meŋ domo. Dukare, niŋ n be wo fanaŋ nimisa la, n si nimisoo kaaɲaŋ kaatu meŋ be ke la n na nimisoo ti, wo le niŋ m maŋ a ke, i ye meŋ fo. Niŋ m maŋ a ke, i hameta meŋ na, i ye ɲinnu le tu n bulu, i la juloo le be n na. Woto i la kinoo domobaliyaa hani wo maŋ itolu dimi de. I ko kinoo Gambiyankoolu si a domo. Woto niŋ i ye kinoo tu Gambiyankoolu ye jee, woto ali n kana bankoo fayi wo kinoo kono, ali ŋa kinoo domo, i ye meŋ tabi n ye, kini seneŋo, meŋ ye a loŋ ko a niŋ a soosi diimaa baa bee. Bari i la kumoo niŋ n muruta jee ko moolu meŋ ye a loŋ ko i be sotoriŋ, mennu ka dooyaa yitandi UDP la ko i maŋ feŋ ke. Wallahi Hadi, ka ne faŋo batandi jawu kumoo le mu. Hani meŋ ye a loŋ ko i maŋ bo Gambia, i bota banku kote le to, bii i ye Gambia la history juubee politically. Nte maŋ a loŋ n be parti jumaa le fo la, n be a fo la mee wolu le ye kuu ke Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Kaatu niŋ i ye APRC fo, wolu ye tiɲaaroo dammaa le ke bankoo kaŋ. Saayiŋ n be parti jumaa le fo la, n be meŋ minunta ɲooyandi la ko UDP, ko i ye katakuwo meŋ ke Gambia puru Gambia si kana. Kaatu niŋ ŋa m miira Gambia la history la, ka naa ka bo independent la ka naa bii, wallahi parti kiliŋ te Gambia meŋ ye struggle ke, a kolemaa ke ka tambi UDP ye meŋ ke Gambia bankoo kaŋ. Meŋ ye a niyo laa, ka a je ko Gambia ye kana mara ɲaa jawoo la, i ye i niyo laa ɲiŋ sanji 22 bee, a bee niŋ koleyaa, a bee niŋ buuteeroo, a bee niŋ moo sitoo, a bee niŋ moo ɲaatewo, a bee niŋ moo keeyaa tiɲaaraŋo, a bee niŋ ɲapinkaŋo, ka musoolu rape, fo n ɲinata le baŋ? Atolu meŋ ka ɲiŋ kumoo fo, fo ali ɲinata le baŋ, niŋ ali be kumoolu fo la motoolu kono, ali ka a fo, hee, kana a fo teŋ? Fo ali ɲinata le baŋ, niŋ ali be ali la suwolu kono, ali buka laa ali musuɲoolu la, musu buka laa kee la? Fo ali ɲinata le baŋ ko, niŋ ali be ali la suwo kono, ali ka tara baturoo la bii, fo n na Alaaji bi naa le fo a ti naa baŋ? Fo ali ɲinata le baŋ ko, moo le be naa n kamma baŋ, meŋ ye a loŋ ko kaatu ŋa kuma le fo jaŋ kacaa dulaa benteŋo to, m maŋ meŋ fo kuu, waraŋ meŋ ye a loŋ ko ŋa kuma le fo jee, meŋ niŋ ɲinnu ye a moyi a te diyaa le. N ko UDP la kelte ko ali ŋa a fo hani i be n faa la. Ali ŋa a ke hani i be n faa la. Kaatu ntolu mu jaŋ diŋolu le ti, ntolu le ɲanta jaŋ muta la. Mennu ka a fo i ka haasidiyaa kumoo le fo, mennu ka a fo i ka i la niidiyaa kumoo le fo, wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i be bonoŋ joŋolu le kono, mennu ye a loŋ ko i bonota le. Kaatu itolu daa be liibatoo meŋ to, moolu ye i daa bondi wolu to, itolu ko moo te meŋ soto noo la. Gambia le duŋ taa bee mu liidimboo ti, liidimboo, liidimboo be Gambia. Gambia diŋolu le taa mu. Gambia diŋo bee ɲanta wo liyo laa la a neŋo kaŋ ne. A maŋ ke ko niŋ n ko liyo, m maŋ a fo ko muŋ na niŋ UDP gaɲeta, UDP nkoolu bi taa parti la State House, wo nte tooɲaa ti. UDP nka wo UDP nka a muta ko niŋ ite mu UDP betoo ti, niŋ UDP mansakundaa siita, i ɲanta a loŋ na le ko i ye i faŋo ɲininkaa, ite si muŋ ne ke noo mansakundaa ye. Not muŋ ne si wo mansakundaa si muŋ ne ke. Niŋ i ye a ke wo mansakundaa, i naa a je la wo government ye kuu murundi ne taa ka ite i la ɲantoo, banku diŋo la ɲantoo mu meŋ ti, banku diŋo la suuloo mu wo le ti. Not that ko State House bi naa bennakiŋ jumaa le dii la n na, waraŋ i bi naa subu jumaa le dii la n na, waraŋ i bi naa maani jumaa le dii la n na. Maanoo soto i faŋo ye, janniŋ moo ka i so maanoo la. N lafita le UDP government ye ke government meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu ka i la maanoo soto noo i faŋo ye. Gambia diŋolu ka i la suboo soto noo i faŋo ye. Gambia diŋo kana tu sadaa daanoo la mansa nooma. Gambia diŋo kana ke sadaa daanilaa ti hani ɲoŋ Gambiyankoo yaa. Gambiyankoo ye a la baluwo, a ye a mara noo. Gambiyankoo ye a la Gambia diŋyaa, a ye safu noo a la, a kana a je ko n na kaariɲolu be jee le. N na kaariɲolu wo nte. Ite faŋo mu kaari le ti i la bankoo kaŋ. Ite faŋo mu banku diŋo le ti. Niŋ banku betoo i be a kaŋ, Finlandia. Fo nte niŋ ite hadi. N ka a fo le ko, Ala maŋ n niŋ prime minister kaari ye beŋ jaŋ, wo n niŋ president o ye beŋ, waraŋ ŋa taa fenke minister kaari yaa, wo te jaŋ. N lafita le ko, niŋ ŋa mansakundaa betoo soto, n kana a fo ko problemoo le be n na batu ŋa taa minister je. N kana a fo ko problemoo le be n na batu ŋa taa president o je. A ke ko problemoo meŋ be n na ɲiŋ office kaari a ka solve wo le to, batu ŋa taa wo to ŋa taa n na ɲantoo taa, i ye n na ɲantoo dii n na, i ye i la dookuwo ke, ŋa n na dookuwo ke. N lafita wo mansakundaa siifaa le. Bari n maŋ lafi mansakundaa la meŋ ye a loŋ ko n ka i sadaa daani kuwolu le ka i so. N maŋ lafi mansakundaa la meŋ ye a loŋ ko president o le be a fo la ɲiŋ dulaa kaari ye dedaa, a ye dedaa. Niŋ a ko ɲiŋ dulaa kaari ye tiɲaa, a ye tiɲaa. N maŋ lafi wo mansakundaa siifaa. N lafita mansakundaa la meŋ ye a loŋ ko a be base la policy le kaŋ ko mansakundaa la ko ɲiŋ ne mu ntolu la project ti. Minister ka decide noo, director ka decide noo, moolu ka decide noo dookuulaalu ko n ɲanta muŋ dookuu le ke la, anduŋ i ye wo dookuwo ke ko a bota ne santo la ɲaameŋ, santo maŋ ke moo kiliŋ na decision o ti, santo mu moo bee decision o. N lafita wo mansakundaa siifaa le. Gambiyankoolu, n maŋ tara taaliŋ kuma faali ali ye jaŋ. Niŋ a tara ko mansakundaa wo mansakundaa naata, hani UDP lem, niŋ i naata, niŋ i maŋ ɲiŋ ke doroŋ woto i maŋ ɲantoolu timmandi. Anduŋ n maŋ a fo ali ye fanaŋ ko, niŋ ɲinnu naata ɲiŋ sanji luuloo, Gambia be ke la sanoo niŋ luuluwo le ti, wo nte tooɲaa ti. Gambia mu banku fuwaaroo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ feŋ soto. Bari n na wo banku fuwaarooyaa ɲaa wo ɲaa, niŋ tiliŋo be n na maraloo kono. Anduŋ Gambiyankoo marata niŋ tiliŋo la, anduŋ a laata maralilaa la meŋ be a ɲaato, n be Gambia kendoo le soto la. Bari bii mansakundaa le be n bulu meŋ ye a loŋ ko moo maŋ laa noo wo mansa la meŋ be n ɲaato. Kaatu a buka laa n na kuma fo. A ka tu kuma tilibu talaburiŋolu le fo la. A ka tu kuu tilibu talaburiŋolu ke la. Meŋ te ke noo la, a ka tu wo le fo la. A ka a faŋ ke ko a ke noota le waraŋ a si ke noo le. Wo ye n kijoo bondi a la. Wo ye a tinna jikoo, bankoo diŋolu niŋ i maŋ jikoo soto i la ɲaatonkoo, i maŋ i la ɲaatonkoo, i buka yaakaari soto a la, a ka i jiki la teyindi le, i buka tara noo banku kendoo kaŋ. Woto, mennu ka wo kumoo fo, haasidiyantiyolu lem, niŋ i maŋ lafi UDP la, forcé ti jee. Bari i fanaŋ ye i la patiyoo loo, i ye a bambu niŋ bamburaŋ kendoo la, ka kuma kendoo fo. Bari kana UDP tiɲaa ka a fo ko i maŋ feŋ ke noo bankoo kaŋ. Ite ko i ye muŋ ne ke, i ye meŋ ke teŋ, i lafita i ye muŋ ne ke meŋ si siyaa noo wo ti. Kaatu n maŋ a fo ali ye ko UDP mu government ne ti, i ka kodoo soto dulaalu to, World Bank ko i ka projectolu ke noo. N maŋ a fo ali ye ko UDP mu mansakundaa le ti, i ka loan taa noo le puru i ye ɲiŋ ke noo. N maŋ a fo ali ye ko UDP diŋolu, luŋ wo luŋ i ka kodoo le bondi ka a laa ɲoo kaŋ puru i si ɲiŋ kuu ke. Saayiŋ moo meŋ maŋ mansayaa ke, a maŋ i mara noo, anduŋ i la naama kodi te a bulu. I ka a fo wo ye muŋ ne la ko a maŋ kuu ke noo jaŋ, a maŋ sila didaa noo jaŋ, a maŋ buŋ loo, a be buŋ jumaa le loo la, kaatu niŋ buŋ loo lem, ŋa a miira n dammaalu le ɲanta laa la ɲoo la buŋ loo la. Bari saayiŋ i ko meŋ ye a loŋ ko partiyo lem, political partiyo, a be opposition, a maŋ mansakundaa, a maŋ mara, i ko a ye muŋ ne ke mansakundaa, i ko a ɲanta muŋ ne ke la bankoo moolu ye. Woto, ntolu ɲanta meŋ ke la bankoo moolu ye, n be wo le la ka bankoo moolu kalamutandi, ka tooɲaa faasaa hani niŋ saayaa le be jee. Ko Fa Keba Koli ɲolu ye a ke ɲaameŋ, Lawyer Ousainou Darboe ɲolu ye a ke ɲaameŋ, Lamin Dibba ɲolu ye a ke ɲaameŋ, Femi Peters ɲolu ye a ke ɲaameŋ, Solo Sandeng ɲolu ye a ke ɲaameŋ, Marong ɲolu ye a ke ɲaameŋ, Koroma ɲolu ye a ke ɲaameŋ, n si konti le, ŋa konti, ŋa konti, n te baŋ na. Wo le mu UDP ti, wo le mu UDP nkayaa ti. Anduŋ moolu ɲanta paree la le ko, i ye soŋ ko muŋ na meŋ keta. Saayiŋ ŋa taa parti kotoŋolu to, fo n be ɲuuɲaŋ kontiroo ke noo la wolu to le baŋ? Niŋ i lafita tooɲaa loŋ na. Wala ŋa ɲinnu meŋ konti jaŋ teŋ, saayiŋ parti doo ye a buloo wulindi baŋ a fo, ntolu fanaŋ na moo kaari, ntolu fanaŋ na kuu ke kaari, wo ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, ntolu la parti, i fanaŋ ye wo fintindi baŋ, baawo m bee be wo Gambiya diŋ kiliŋo le kono. Ntolu ka ɲinnu meŋ fo de, m buka a fo niŋ tapaleyaa sila la, anduŋ ŋa meŋ wo meŋ too fo jaŋ, moolu ka a loŋ ne m be jumaa le too fo kaŋ. N ka a loŋ ne a faata parti jumaa le. N ka a loŋ i ye muŋ kuu kaari le ke a la. Bari saayiŋ, partiyolu meŋ ka sisoo konkoŋ, i ka a yitandi ko itolu le be ntolu ɲaato, waraŋ itolu le ye kuu ke. Saayiŋ hani, n lafita le i fanaŋ ye naa i ye calling ke, i ye a fo ntolu fanaŋ ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke, ŋa ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke ɲiŋ bankoo ye, n loota ɲiŋ bankoo ye ɲiŋ ne la. Wallahi, niŋ i ye a fo, niŋ wo le keta, moolu be a loŋ na le ko wo le keta. Bari meŋ maŋ ke fanaŋ, moo te faŋ ke noo la ko i ye wo le ke. Anduŋ i la moo koŋo, ite la faŋ selfish kanoo kaŋ, ite a tinna wo ye moolu diyaakuyaa lafindi kuwo la, wo ye i jeerindi kuwo la, wo ye i keerindi kuwo la, i maŋ lafi meŋ na. Gambiya diŋo maŋ ke finkintee ti kotenke. Gambiya diŋo te soŋ na meŋ keta a la, a ɲoŋo ye ke a la kotenke. Anduŋ, n na karte fayoo fele a naata. Anduŋ, karte fayoo fele m bulata a kono. Gambiya diŋolu, ali si ali ke kuwo loŋ, ali ye ali fo kumoo loŋ, ali ye a loŋ ali ɲanta meŋ ke la puru Fa Keba ɲolu la baaroo kana ke bulu kenseŋo ti. Puru Lawyer Darboe la ɲiŋ katoo meŋ bee a ye a ke, a ye a la millionyaa tiɲaa ɲaa wo ɲaa, kuwolu meŋ kamma, wo ye naa ke kenseŋo ti. Niŋ a keta Gambiya si nimisa, a ye nimisa, fo labaŋo la dinkoo kono fureelu meŋ bi jee, n ka taa loo i la kaburoo kunto, n ka kumboŋ ke too kumandi, n ka a fo i ye wuli ye n juubee baŋ. Ali n kana soŋ wo nimisoo ye soto Dukare Gambiya. Gambiya diŋo kana soŋ wo nimisoo ye soto. Gambiyankoolu, wallahi, a fele, feŋo naata, i ye a landi ali ye basoo kaŋ, ko bendakiŋ tabilaalu, wo kini tabilaalu ye misaaloo laa ɲaameŋ ko, kinoo tabita a moota, feŋ te jee fo ka a bo, ka a domo. Ali n kana soŋ wo kinoo bankoo ye bula a kono. Gambiyankoolu, ali ye tabiroo meŋ je, meŋ ye a ke ali ye, ali kana soŋ ali la kini seneŋo meŋ, i ye a londi ali ye, i ye a tabi fo a moota yoti, moo ye naa bankoo sara a kono. Lawyer Darboe, a ye a la katoo meŋ ke, a si wo le ke noo. Saayiŋ a tuta atolu Gambiya diŋolu le bulu. Bari Adama Barrow niŋ a la moolu, bankoo be faariŋ i bulu aniŋ seebuutoo. I lafita a fayi la domoroo kaŋ meŋ ɲanta ke la Gambiyankoo bee la domoroo ti. M be soŋ na le baŋ puru i ye buutoo fayi n na domoroo kaŋ baŋ? Fo m be soŋ na le baŋ ŋa n na Gambiya kanandi? Puru n si n na baa la neemoo soto, n si n na forestoo la neemoo soto, n si n na faamaalu la neemoo soto, n si n na bankoo la neemoo soto. N ka naamoo meŋ joo, meŋ ka ke n na yaakaaroo ti ko Gambiya ka tax dammaa le joo ka a faŋo balundi. N na wo tax kana ke moo kiliŋ bunjalloolaalu la kodoo ti. N na wo tax kana ke family kiliŋ duwolu ti mennu ye a loŋ ko i ka suboo niŋ cuucaa ke luŋ wo luŋ, doolu be caali murutoo ɲini la, i maŋ a soto noo. Ali ŋa Gambiya kendoo ɲini, ŋa Gambiya kendoo balundi. Fo ɲiŋ kamma ko, tooɲaa tooɲaa keetaalaalu sooma, i niŋ tookaa niŋ kumboo ka taa kaburoo kono. Moo kana duwaa, i ye baluu bataa a kono, i ye wuluu bataa a kono, i ye sii bataa a kono, i ye faa bataa a kono. Ko Fa Keba ɲolu keta ɲaameŋ bankoo kaŋ, kana soŋ bee ye taa wo ɲaama kiliŋ kiliŋ. Ali ŋa paree ɲiŋ na ko Gambiya diŋo fanaŋ hani a be a la kaburoo wariŋ na, a ka a fo ŋa meŋ soto duniyaa, alhamdulillah, a kaaɲanta le. Wo kana kiliŋ kiliŋ kuno, a ye ke ko Gambiya diŋo bee la natoo je. Bii Finland bankoo kaŋ jaŋ nte be daameŋ, niŋ meŋ faata, i ka a fo le a faata le doroŋ, a la waatoo le si. Bari i buka nimisa la jee ko, bari a ye bataa meŋ ke duniyaa jaŋ, a ye bataa meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo buka ke miirataa ti. I ka a fo le ɲiŋ faata le, a la waatoo le si. Bankudiŋ wo bankudiŋ, i la bankoo kaŋ a ɲanta ke la wo le ɲaama. Bari moolu ye kumboo ye balafaa ko i ye baluu koleŋo meŋ je, wo mu baluu ɲaa saŋara baa le ti. Ali ŋa a bo n na bankoo kaŋ, ŋa bankoo ɲini, meŋ ye a loŋ ko a si ke n ye keetaa bankoo. Gambiyankoolu, diyaamoo meeta, baaroo le tuta jee, ali ali la baaroo futandi, Dukare ali soŋ, ali ye soŋ ali faŋo ma. Hadi m be dookuu dulaa le, n si i bula puru ŋa moo doolu fanaŋ soto, kaatu m be dookuu dulaa. Ok, Uncle Keba, a baraka baake, komiŋ a ye kumoo baŋ ne, mashallah, niŋ a diyaamuta, i buka lafi faŋ a ye foɲo diyaamoo la, feŋ teŋ fo a ka kumakaŋo miŋ fo. Komiŋ ŋa miŋ fo doroŋ, moolu miŋ ka a fo ko, UDP ye miŋ ne ke Gambia ye. Ŋa a miira komiŋ, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ne ko, i faŋo le ɲanta i faŋolu ɲininkaa la ɲiŋ na. Mashallah, UDP ye miŋ ke Gambia ye, ŋa a miira moo bee ye a loŋ ne, haa. Moo bee ye a loŋ ne, UDP ye miŋ ke Gambia ye. Because kuu le miŋ ye a loŋ ne ko a maŋ moo kumpa. A maŋ moo kumpa. Hani a maŋ moo kumpa. Bayiri UDP be finti la waatoo miŋ na, i ko a jarita n ɲe le ŋa faa, bari m bi taa miŋ ɲini kaŋ, m be finti la le, anduŋ m maŋ moo je miŋ be m bali la fintoo la. I naata finti, i maŋ muruŋ naŋ i la suwolu kono. Bii m be miŋ na kumoo fo kaŋ, a daa be wo moolu kono le, miŋ ye a loŋ ko a murunta, a maŋ seyi naŋ a la dimbaayaalu kono. A be seyi kaŋ a la dimbaayaalu to, a fenkoo, a niŋ jaata kendeyaa maŋ taa. Saasaa le mu, bii a ye i laa le mu, saama a ye wuli. Bii a ye i laa le mu, saama a ye wuli. Bii a ye i laa le mu, saama a ye wuli. Fo a taata i daŋ kumansoo la. Janniŋ i be a fo la sanji naanoo kono, ɲiŋ moo kendoolu bee taata, minnu ye a loŋ ko i keta UDP la baramaalu ti. I keta UDP la diŋ kendoo ti. I keta Gambia diŋ kendoo ti. Hello, jumaa le, aniŋ i be kidiroo la muntoo le? Hello. Hello, Hadi Demba. Nte le mu Amadou Cissé from Germany. Okay, i be live le. Okay, thank you very much. M be UDP diŋo bee kontoŋ na saŋo la, m be Gambia fanaŋ bee kontoŋ na saŋo la. Geejo. M be a fo la ko قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Alamaa Ala ye ɲinnu bee so arijanna kallankewolu, ate baŋ aniŋ a laata moolu kaŋ, Alamaa Ala ye i bee so arijanna kallankewolu. Amiin yaa Rabbi, amiin, amiin. N na moolu minnu fanaŋ be fuurandiŋ, wolu kendeyaa dulaa mu Ala doroŋ ne ti, Alamaa Ala ye i bee so kendeyaa la kiidaa saayiboolu horomoo to. Amiin, amiin. A balafaa niŋ a niikuyaa warata baake, a balafaa niŋ a niikuyaa warata. Niŋ moo muŋ si toora noo bankoo ye, moo muŋ si jihadi noo bankoo ye, moo muŋ si faa noo bankoo ye, wolu maŋ naa jayiroo soto noo bankoo kaŋ, i maŋ naa tentiroo fanaŋ soto noo bankoo kaŋ, fo dooyaaroo niŋ dendiroo. A kuwo mu balafaa warata Gambia bankoo kaŋ baake. Haa, ko balafaa warata bankoo kaŋ baake. Wo maŋ naa ke moo fanaŋ ti fo faŋo moo miŋ ye ko tu kooma. Nte ŋa taa, niŋ niyo tuta jee, ate le si n na bataa too muŋ tuta kooma, ali si a kontinee. Wo ye naa bankoo diŋolu bee ye naa kafu wo ma, i ye naa wo kuwo tentendi fo mission o ye naa futa. Wo ko bankoo diŋolu bee mu diŋ kuruŋo ti, ate doroŋ ne mu diŋ kendoo ti. Fagaa, a ka a fo moolu ye ko nte tuta wuloo kono, ŋa jatoo faa, ŋa naa, ŋa a dii diŋ kuruŋo la, wolu ye a domo ŋa a. A niikuyaa niŋ a balafaa warata baake. Bari Gambiyankoolu, ali ŋa politikoo haasidiyaa bula, ŋa politikoo siloo taa muŋ seneyaata. Niŋ wo ke doroŋ Gambi, Adama bankoo niŋ, Adama Barrow, ɲoo saba te a niŋ Gambiyanka teema ɲinaŋ saŋo teema. Ɲoo saba te a niŋ Gambiyankoolu teema. Niŋ wo ka naa moolu kumandi. Bankoo bee la koridaa baa, bankoo bee la buŋo. A ka a moolu ke le politique bureau ti. Niŋ a lafita politikoo la, a ye finti, a ye taa moolu ɲiniŋ banta. A kana moolu la State House tiɲaa, a kana moolu la State House bula bari. Ka naa muru ka n na bankoo alifaalu neŋ kiliŋ kiliŋ. Ɲiŋ felenti, ɲiŋ faata le bii. Hani ate ye moolu le kumandi, a ko le naana, niŋ ate ye ɲiŋ na saŋo moyi, a be ɲiŋ na buuɲaa niŋ a horomoo dii la le, ko ɲiŋ na tooroo a be siiriŋ wo le kono. A ɲanta bii, a be meeting wo meeting na, a ɲanta wo meeting wo bayi la le. Bari ɲiŋ te moo la ɲiiɲaa loŋ na. Bari Gambiyankoo bee be buloo loo la ɲiŋ kono le. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Niŋ ɲiŋ ka tambi la Gambiya ɲaato. Niŋ ɲiŋ tambita Gambiya ɲaato, ɲiŋ ne be tambi la hani Yaya Jammeh. Yaya Jammeh naata le, wo maŋ foloo jawuyaa la. Yaya Jammeh la sanji 10 foloo, moo maŋ Yaya Jammeh la jawuyaa loŋ. Bari ɲiŋ naata sanji kiliŋ fula doroŋ, a ye a la jamfaa niŋ a la jawuyaa bee yitandi Gambiyankoolu bee. Bari a koolaa bee ate Adama Barrow kuŋo kaŋ, niŋ Ala niŋ a kiilaa seŋ. Duwaa la fo Alamaa na saabante furoo ɲiŋ, Ala ye kafari niŋ yamfa ke a ye. Amiin yaa Rabbi. Ala ye i la jaŋo sonandi. Ala ye n taa niŋ a taa jamfa ɲoo la, kiilaa niŋ saayiŋ horomoo to. Amiin. A ye i la kumoo horomoo to. Amiin. Horomoo to. Inshallah. Amiin. Ala ye a la moo ma. Amiin yaa Rabbi. Baraka, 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 baraka. Amiin. Baraka, baraka. Seriously, it's very sad. Billahi. A diminnaa warata baake. A diminnaa warata. The people who really suffered. I bataata. I maŋ kuu kuu soto Gambia diŋolu to. I ka a je le dindiŋ mereŋolu le ka naa naŋ. I be loo la. I ko i ka bula Lawyer Darboe la. Dindiŋ mereŋolu munnu ye a loŋ ko i maŋ ke feŋ na feŋ ti. I ka i samba televisionoo to, i ka a fo i ko, ali bula a la, ali ye a neŋ. Ɲinnu le keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko bii, i ye a fo i maŋ a fo, kuuraŋo be i la le. I ye a fo i maŋ a fo, kuuraŋo be i la le. Ɲinnu le keta moolu ti munnu ye a loŋ ko n ko, i ko i fintita, i ye ɲoo buloo kolee ɲoo bulu, i ko an naŋ a taa. Hani kini kesoo, hani dokoo, a maŋ tara i bulu. Niŋ a maŋ ke, i ye ɲoo buloo muta ɲaameŋ i bi taa kaŋ. Ali soloo saŋ nendiŋ na, a furee waraŋ a kendoo. Ali soloo saŋ nendiŋ na, a furee waraŋ a kendoo. N ko ɲiŋ kumakaŋo, i be wo le fo kaŋ. I ye i muta, ka i fayi moto baa kono, i ka a munta ko, niŋ i ye loo loo sareetoo le, no, loo sarisee le taa, i ye a ke i buloo kono, i ka a fayi motoo kono ɲaameŋ, i ka i muta i ka i fayi wo le ɲaama. I ko i baluu dulaa bee be yeloo bondi la. I ko miŋ ne jarita i la. I maŋ a fo ko, m be ɲiŋ ke kaŋ for my family at home. I maŋ a fo ko m be ɲiŋ ke kaŋ puru n diŋo ye better life soto. Hani, i ko m be a ke kaŋ miŋ ne la, Gambia. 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 Our country. I ko i be a ke kaŋ wo le ye. Moo maŋ finti a ko n ka ɲiŋ ke n diŋo le ye, waraŋ n ka ɲiŋ ke n faŋo kundiŋo le ye. I ko Solo Sandeng ko a be finti kaŋ waatoo miŋ na, ŋa a la musoo soto nuŋ interview la. A ko Solo Sandeng ko a be finti la a bi taa la. Bari niŋ a ye a tara fanaŋ, ate le fo, no, I don't think ate la, a la musoo le ye wo fo. Ŋa a miira moo doo le ye wo fo. A ko Solo Sandeng ko niŋ a ye a tara, ate le be ke la Gambia la sadaa ti puru Gambia ye bo. A pareeta le puru ka ke wo sadaa ti. Anduŋ a keta wo sadaa ti le. A keta wo sadaa ti le. I ye Solo Sandeng be laariŋ daameŋ, Nogoy ye a fo ɲaameŋ. I ko i ye a buutee le, i ye a buutee, i ye a buutee, a ko i ko ali be n faa la. Ali be n faa la, ali be n faa la, ali be n faa la. Solo Sandeng ye ali be n faa la le fo fo a sooneyaata, a keta i bulu furee ti. Hey, Gambia. Muŋ tuma le ntolu ɲanta ɲina la UDP ye miŋ ke Gambia ye? Niŋ n siita, n ka a fo UDP mu haasidoo le ti. Niŋ n siita, n ka a fo UDP maŋ beteyaa. Moo miŋ ye a loŋ ne ko, bii niŋ moolu be a neŋ na i ka miŋ ne fo, a be finti la a maŋ karaŋ, Ousainou Darboe le ye a bula, wo le ye a puusi a fintita a taata. Miŋ ye a loŋ ne ko, a ko niŋ Ousainou Darboe ye a kalamuta, a te finti la wala ne maŋ sara a la. Bari a taata a furee noo kaŋ ne de. A niŋ a maŋ muruŋ suo kono. I maŋ furee dii a la. A la moolu maŋ furee je. I taata miŋ ne je, a kulu kenseŋo, i taata wo le wuri naŋ bankoo kono. Wo le be daariŋ Death House. Adama Barrow ye a ɲaa kaase walla. Solo Sandeng, a kuloo, wo le be laariŋ Death House, bari a baloo nte. Ali n kana ke n faŋolu jawoo ti. Hani, ali n kana ke n faŋolu jawoo ti. Ali n kana ke n faŋolu jawoo ti. Ali a jiibee miŋ fisiyaata Gambia ye. Ali a jiibee jumaa le bataata. Fo atolu ye a miira ko Ala se bankoo taa, a ye a karafa Lawyer Darboe ma. Lawyer Darboe niŋ moolu saritita miŋ na, aniŋ fureelu saritita miŋ na, bii wolu ye faa. Ala ye Lawyer Darboe mansayandi. A ko wolu ye miŋ kele, ate ka naa baara wolu la. Lawyer Darboe maŋ ke wo diŋo ti. Hani. A maŋ ke wo diŋo ti. Ali si a loŋ ko niŋ a naata, a be bankoo dookuu la le, a lafita a la ɲaameŋ. A maŋ ke wo diŋo ti, kaatu ko bii, hani bii wala dimbaayaalu, adunoo be ate le kuŋo to. Ɲinnu minnu faata, i la dimbaayaalu, adunoo be ate Lawyer Darboe le kuŋ to. Saayiŋ niŋ wo fanaŋ kafuta jee, a be wo fanaŋ na dunoo taa la le. Ala wo maarii, a ye ke duni ti a se miŋ ɲuŋ noo a kuŋo to. Ala maa a ye ke duni ti miŋ ye a loŋ ne ko a se a jindi noo kayira kono. Gambiyanoolu ye ɲuŋ a la, ye a deemaa la. Kaatu ko m be jikiriŋ miŋ na, wo maŋ ke moo ti de. Wo mu beeyaŋo le ti. He's not a human being. He's not a human being. Bii de m maŋ nendiri je jaŋ de. Bii m maŋ moo je jaŋ miŋ be n neŋ kaŋ, kaatu ko ali ye a loŋ ko n ka miŋ fo, tooɲaa butu kesoo, n ka wo le fo ali ye. Wo le la bii, ali maŋ moo je jaŋ ŋa miŋ block. Hani, they will not come here to insult me because they really know the truth. I ka i faŋolu le tawundi. Bari tooɲaa, i ye a loŋ ne, naafikoo nene buka soŋ tooɲaa la. Naafikoo nene buka soŋ Alkuraani karaŋo la a tuloo kono. I have to stop my video because Madam Enteng, my head is just like a be explode because since yesterday, I've been like this. Yeah, since yesterday I've been like this. So, n lafita le, I have like 205 people here. Can we all, m bee se kafu ɲoo kaŋ, ŋa Kuluhu siiɲaa 11 karaŋ a ye, and then I wrap up. Please, moo-wo-moo i be daameŋ, let's pray for them. Itolu munnu bee taata, a maŋ ke a dammaa ti. Bari bii ate le taa be kutayaariŋ. Aniŋ, once more again, m be a fo la Sisi la i ko, we are very sorry. Bii ite fanaŋ baamaa taata i danku Ala la kiriroo la. Komi ŋa miŋ fo doroŋ, it's going to knock our door one day. So we are all going. M bee te tu la jaŋ. M bee le bi taa la. Taa le mu n kanaa lem. But m bee bi taa la le. So, ali naŋ m bee ŋa duwaa saabante furili munnu taata. That's the only thing that they need. Yeah, ka ɲaajiyo faŋo bondi furee ma, it's not even good. Yeah. I maŋ suula, furee maŋ suula ɲaajiyo la, i ka a boŋ a ye. A suulata miŋ na doroŋ, wo lem duwaa ti. N ka a moyi kawandi la le ko, niŋ i ka Kuluhu siiɲaa 11 karaŋ furee ye, a be koleyaa-wo-koleyaa kono, Ala ka a bondi a kaŋ ne, anduŋ ate fanaŋ ka duwaa i ye ne. So, ali naŋ ŋa ɲiŋ Kuluhu siiɲaa 12 karaŋ moo-wo-moo, then I come and wrap up. You know, m be a fo la n sondomoo kono le, ali fanaŋ yaafa n sondomoo kono, ŋa duwaa i ye. I bee ye tuu ye. Then I just close and then I go and take shower. You know, biriŋ somandaa, I'm just like this. Very useless in my house, you know. So hard. Saabante fureelu miŋ taata, Ala wo Maarii, Ala ye neema niŋ kafari ke i ye. Munnu taata, na duwaa be i bee ye, na duwaa be i muumee. Let's keep them in our prayers. Yeah, it's very sad. It's very sad indeed. But what can we do? N si i la kendeyaa fo jaŋ fo saama. That will not make them to come back again. They have gone. They have gone for life. They have gone forever, ever and ever. We are not going to see them again until we meet. Bari niŋ i te ɲoo je la koteke, i la nataaloo niŋ i la video, m be kari la wo le je la. Bari ntolu miŋ fanaŋ tuta jaŋ, Ala wo Maarii, Ala ye n samba kuu. Ala wo Maarii, Ala ye kiitiyo teyi niŋ Adama Barrow teema. Ala wo Maarii, Ala ye kiitiyo teyi Adama Barrow niŋ Gambiyanoolu teema. Thank you very much and thanks for your time. Thanks everybody. Aniŋ munnu ye call ke, m be a fo la ali bee ko ala baraka. Aniŋ ŋa a je fanaŋ munnu la nataaloo post, i ko i mu UDP nkoolu le ti, a ye fanaŋ banta, m be duwaa la i bee, ŋa i bee kafu n na duwaalu kono, m be a fo la i ko ali bota daameŋ duniyaa jaŋ, Alamaa arijana diyaa la ali ye, Alamaa kii la ali ye ke alijaatu ti jee, kiilaa ɲeemaa baa horomoo kono. Amin ya Rabbi.